Bienvenue dans ce guide technique sur le XIAOMI SV17. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre aspirateur fait un bruit bizarre? Cela peut être dû à un moteur défectueux ou à des débris coincés à l'intérieur. Si vous ne réparez pas ce problème rapidement, cela peut entraîner des dommages supplémentaires à votre appareil. Alors, ne tardez pas à agir. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis, d'une pince, d'un nouveau moteur compatible et d'un chiffon propre. Commencez par débrancher votre aspirateur et placez-le sur une surface plane. Utilisez le tournevis pour retirer les vis du capot supérieur. Faites attention à ne pas forcer, sinon vous pourriez endommager le plastique. Une fois le capot retiré, localisez le moteur. Il est généralement fixé par 2 à 3 vis. Retirez-les doucement avec votre tournevis. Si vous rencontrez de la résistance, vérifiez que vous n'avez pas oublié une vis. Déconnectez les câbles qui sont reliés au moteur en notant comment ils sont branchés. Cela vous aidera lors de l'installation du nouveau moteur. Pour extraire le moteur, tirez-le délicatement en veillant à ne pas toucher les composants voisins. Une fois que vous avez le nouveau moteur, placez-le dans l'emplacement, reconnectez les câbles selon vos notes et revissez-le en place. Assurez-vous que toutes les connexions sont sécurisées. Remettez le capot supérieur, en veillant à aligner correctement les trous de vis. Vissez-le fermement, mais attention à ne pas trop serrer. Une fois tout remonté, branchez l'aspirateur et allumez-le pour vérifier qu'il fonctionne correctement. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, veillez à nettoyer régulièrement les filtres et à vérifier les éventuels débris dans le moteur. Cela prolongera la durée de vie de votre aspirateur et garantira un fonctionnement optimal. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.